Bukhane. Подкаст о крымско-татарской литературе. Селям алейкум! Вы слушаете второй сезон Букхане, подкаста о крымско-татарской литературе. У микрофона его автор и ведущая Сибия Асанова. Этот эпизод уникален по двум причинам. Первая – он открывает новый сезон, а вторая – он записан и выходит на крымско-татарском языке. Почему? Узнаете дальше. Если хотите поддержать наш проект финансово, это можно сделать по реквизитам, указанным в описании. Ну, а мы начинаем. Гостья сегодняшнего эпизода – Веселемин Усман. Vesile selâm aleykum, hoş keldiñ. Bir qaç söz öz aqqında ayt, lütfen. Aleyküm selâm, Sebiya. Davet etkeniñ içün çoq sağ ol. Vesile Minusmanova, Yañı dünya gazetasınıñ mühbiri olam. Qırımtatar edebiyatınen meraqlanam. Bu saada böyle araştırmalar yapmağa tırışam. Men aytmaq isteyim bizim diñleyicilerimizge, aynı zamanda biz qırımtatarca qonuşamız ve bu bölük, bu epizod qırımtatar tilinde çıqacaq, çünki biz Vesilenen er vaqıt körüşkende tek qırımtatarca laf etemiz ve maña böyle rus tilinde yazmağa pek suniy keldi. Onıñ içün qırımtatarca tüşündik yazmağa. Elbette ki, qırımtatar tilini Böyle zayıfça añlağan bizim diñleyicilerimiz içün böyle tercime de yapacam, Alla qısmet etse. Amma bizim subetimiz qırımtatarca keçecek ve bugün biz Eşref Şemizade aqqında söz yürsetecemiz. Vesile, ne içün tamam bu yazıcını seçtiñ? Aslında sevimli yazıcıñ dep sorağanlarında, maña böyle birden cevap bermesi zor ola, çünki böyle bir şahısnı men qayd etip olamam. Çünki er bir yazıcı ve şairniñ Er bir insan içün, er bir oquyıcı içün, mence, şairniñ ya da yazıcınıñ episi eserleri degil de, ayrı-ayrı eserleri böyle daa da yaqın ola. Nu, şahsen menim içün böyledir. Amma bundan, amma buna baqmadan, bizim edebiyatımızda, halqımızda böyle parlaq vekiller bar. Yani olar tek halqımızda degil de, olar başqa milletler arasında da tanılğan, başqa ülkelerde de tanılğan insanlar ve olarnıñ arasında İstidatlı şair ve şairimiz, şair olmaqtan ğayrı daa tedqiqatçı edi, Eşref Şemizade ve onıñ icadı, onıñ ayatı, mence, diqqatqa lâyıqtır. Ve daa, yañlışmasam, Şamil Alâdin aytqan edi, Eşref Şemizadeniñ ayatı, yani icadı daa kelecekte çoq añılır ve men de biraz bugün onıñ aqqında tarif etip, yaşlarımızda onıñ icadına, onıñ ayatına bir meraq doğurğan olurım. Podkastımıznıñ esas ğayesi, esas maqsadı, böyle bir bizim yazıcılarımıznen tanış etmege ve olarnıñ eserlerine diqqat çekmege. Yani çoqusı bizim diñleyicilerimiz yaza, men bu yazıcı aqqında iç bir şey bilmegen edim, atta böyle yazıcı olğanı olğanı aqqında bilmedim. Siziñ podkastıñıznı diñlep, men onıñ eserlerini oqumağa başladım, meselâ. Onıñ içün men belesem, böyle Eşref Şemizade kibi şahısnı mıtlaqa bilmek kerek ve onıñ aqqında mıtlaqa tarif etmege kerek. Ve bugün biz Vesilenen işte bu maqsadnen körüştik ve bizim diñleyicilerimizge onıñ şahısı, onıñ yaratıcılığı aqqında tarif etecekmiz, inşalla. Aslında doğru aytasıñ, mına, men özüm milliy mektepte oqudım, ve maña añlaması bunı biraz zor ola, çünki çoqusı yaşlar, olar milliy mektepni bitirmedi de, ve olar içün belki de bu adlar yañı sayıladır. Ve biraz bizim tarafımızdan añlayış kösterip, olarğa bunı añlatsaq, ebet, yahşı olur. Em de belki de degil, aslında, yani yanaşuv böyle nesi yahşı, yani yaşlarğa, yaşlar añlatsa, bugün nasıl aytayım, büyüklerden daa da çoq malümat almaq mümkün, elbette, em tecribesi, em bilgileri çoqça, amma yaşlarğa yaşlar añlatsa, yani podkastnı men baqam, diñleyim ve meraqlı ola, yani yaşlarnıñ bu yazıcı şairlerniñ ayatına baqışları, yani yaşlar buna nasıl baqa. E, doğru aytasıñ. Eşref Şemizade aqqında ne ayta bilesiñ? Eşref Şemizadeniñ ayatı ve icadını ögrengenimde men Şakir Selimniñ, İsmail oca Kerimovnıñ ve Şamil Alâdinniñ yazğanlarına diqqat ayırdım, olarnıñ yazılarınen faydalandım. Mına Şakir Selim Eşref Şemi-zadeniñ adı bile yañğıravuq bir şiiriy ad olğanını bildire ve onıñ şiiriy istidatınen beraber dülber boyu-postu, acayip qıyafeti, mulâyim sıması olğanını qayd ete. Yani, daa Şamil Alâdin onıñ em içki dünyası, em tışqı dünyası böyle aslında güzel bir insan olğanını ayta. Aslında yazıcı ve şairler edebiyat ne demek? Edebiyat edep demek. Ve şair ve yazıcılar olar halqqa bir şeyler yazğanlarında böyle bir ahlâqiy mevzularnı toqunıp, böyle insanlarnı daa da güzel olmağa, böyle kin olmağa, yaramaz olmağa edebiyat çağırmay da, aksine edebiyat insannı terbiyeley ve oña daa da yahşı olmağa yardım ete. Ve şunıñ içün Eşref Şemizade de böyle ahlâqlı, böyle bir merametli bir insan edi ve bunı mına şairlerimiz, tedqiqatçılar qayd eteler ve bunı elbette onıñ icadını ögrenip de ögrenmek, añlamaq mümkün. Eşref Şemizade Kezlevde doğdı ve daa Şakir Selim ayta, Aşıq Ömerni 300 yıl evelsi Aşıq Ömerni bergen Kezlev şeeri 300 yıldan soñ Eşref Şemizade bu şeerde doğa. Yani, aslında Aşıq Ömerniñ doğğan yeri yeri aqqında da qonuşsaq, onıñ bu böyle bir şübeli tarafları, amma Eşref Şemizade özü de Aşıq Ömerniñ icadı boyunca araştırmalar keçirip, onıñ Kezlevde doğğanını tasdiqladı. Şunıñ içün biz içün Aşıq Ömer bizim şairimiz ve Kezlevde doğğan bir şairdir. Eşref Şemizadeniñ ilk şiiri ne vaqıt basılğanı aqqında da muzakereler alıp barıla. Bazıları onıñ İleri jurnalında, mecmuasında, Leninge degen şiiri çıqqanını qayd eteler. 1925-nci senesi dep çıqqan dep yazalar, amma bunda İsmail oca Kerimov qayd ete ki, İleri jurnalı 26 senesi çıqıp başladı, yani bu yerde de bir añlaşılmamazlıq bar. Amma başqa bir insan, Bekir ağa Ömerov, bir ziyalı, O, Eşref Şemizadeniñ ilk şiiri İlk sevgi degen bir şiiri olğanını qayd etti, tarif etti. Onıñ bir divar gazetasında çıqqanını yaza. Ve Şakir Selim de bu şiirni oqup, oña bir qıymet kesip, yani on beş yaşında böyle nasıl öyle sevda olmaq kerek ki, öyle bir duyğulı, tesirli şiir yazmaq, yani. Mına, zemaneviy edebiyatnı alsaq, menim sevgi aqqında mına sevimli şiirlerimden biri bu Yunus Temirqayanıñ Bu köpürden men sensiz keçalmam. Onı çoqusı yaşlarımız bile, pek dülber şiir. Amma men yaqında mına Eşref Şemizadeniñ bu İlk sevgi şiirine rastkeldim ve bu şiir de pek tesirli, yani endi menim içün eki şiir mına sevgi aqqında alsaq, mına bu İlk sevgi şiiri ve kerçekten de on beş yaşında böyle bir küçlü, tesirli bir şiir yazmaq büyük istidat saibi olğanını tasdiqlay. Eşref Şemyi-zade, İlk sevgi. Men seni er vaqıt körmek istiymen, Qalbimi qalbiñmen örmek istiymen, Yaşamaq, sevilmek, sevmek istiymen. Sevgimi közümden añlamazsıñmı? Muhabbet sırlarım dıñlamazsıñmı? Körüşken vaqıtta sıqsañ qolumnı, Unutaman yanıñda oñ ve solumnı. Ayırıluv qorqusı qaplay yolumnı. Kedayğa başqa yol açalmazsıñmı? Göñlüne şeñ bahıt saçalmazsıñmı? Men sensiz melevşem yaman bezemen, Közüñni, sözüñni oylap gezemen, Ay nurlı betiñde quvanç sezemen, Meni de özüñday quvantmazsıñmı? Güzellik duyğumnı uyantmazsıñmı? Köksüñe yaslansam, yatsam tiziñe, Bayğın bir nazarman baqsam közüñe, Ğonceñi soldırma, desem özüñe, İlk sevgim ekenin bilalmazsıñmı? Qalbimniñ qayğısın silalmazsıñmı? Qatiyim, güzelim, sağa uruldım, Acemiy sevgimen erte yoruldım, Aşıqlar sazınday cırğa quruldım, Cırıma şeñ ezgi beralmazsıñmı? Qollarıñ boynuma keralmazsıñmı? Eşref Şemzade kerçekten de büyük istidat saibi ve bunı yazıcılarımız ve şairlerimiz de qıymet kesip, onı, nasıl aytayım, öz cemiyetine davet eteler, böyle aytsam mümkün, ve Köz aydın jurnalında da Eşref Şemizade çalışa ve İsmail oca daa bir şeyni qayd ete, anda da Asan Sabri Ayvazov. çalışqan. Yani Eşref Şemizade bu belli insanımıznen sıq alâqada bulunıp, qonuşıp, elbette, belli bir mevzularnı muzakere etkenlerinde, elbette, Asan Sabri Ayvazovnıñ dünya baqışı, fikirleri Eşref Şemizadege de tesir etkendir ve bular episi onıñ icadına da tesir etti. Yani şiirlerinde em ahlâq aqqında yaza, em bundan ğayrı içtimaiy-siyasiy mevzularnı da toquna ve körgenimiz kibi, Eşref Şemizade daa tilini, halqını pek sevgen insan, onıñ kelecegini qayğırğan insan ve bu halqı içün duyğan, nasıl aytayım, eyecanlar, eyecanlanuvı, halqı içün mına qayğıruvları, bularnıñ episini eserlerinde o pek yahşı köstere. Yani bugün de oqusañ, böyle tesirlenesiñ ve kerçekten de böyle halqını, milletini sevgen insan olğanını añlaysıñ. Bilemiz ki, Eşref Şemizadeniñ eñ böyle belli olğan eserlerinden biri, bu Közyaş divar poeması, onıñ da bir adı Aslıhan, işte. Biz bilemiz ki, kel bu aqqında biraz qonuşayıq, bu nasıl bir eser, ne aqqında ve onıñ müimligi nede? Közyaş divar eseri, men mına içtimaiy ağlarda da körem, yaşlarımız arasında bu eser başqa eserlerge baqqanda, yazıcılarnıñ eserlerine baqqanda şimdi populâr oldı. Çünki faal böyle yaşlarımız arasında bu eser aqqında yazğanlar, aytqanlar bar ve Elbette, bu başqalarda da meraq doğurtadır ve çoqusı belki de meraqlanıp oquydır. Aslında Közyaş divar eseri bizim içün böyle eñ zemaneviy edebiyatımıznı alsaq, e, böyle eñ güzel, eñ meraqlı ve eñ böyle tili zengin eserdir. Ve tili aqqında, eserniñ tili aqqında aytqanımızda, Eşref Şemizade halq tilinde laf ete edi ve bu halq tilini Eserin, eserinde de halq tilinde yazıp, yani onıñ zenginligini kösterip oldı. Ve bundan ğayrı Eşref Şemizade folklorımıznı, tarihımıznı, medeniyetimizni pek yahşı bilgen insan edi ve bu bilgilerni de o, bu eserine kirsetti. Yani eserni oquğanda şairniñ ne qadar bilgili olğanını qayd etmek mümkün. Asılında, onı tiri entsiklopediya dep ayta ediler Eşref Şemizadege, Eşref Şemizadege, çünki bu insan tek qırımtatar edebiyatını degil de, o, ecnebiy, başqa milletlerniñ edebiyatını da ögrene edi, rus edebiyatını da ögrene edi, bir yerde tercime ete edi. Bir yerde oquğan edim, onıñ Mayakovskiyni oquğanını ve O, bu şair de onıñ icadına tesir etkenini, yani ondan da tesirlengenini oquğan edim. Ve Eşref Şemizade mına o qadar çeşit edebiyatlarnı ögrenip, bizim edebiyatımız da olardan iç te artta qalmağanını ve halqımıznıñ başına o qadar felâketler tüşmese, bizim edebiyatımız dünyada eñ böyle ileride ketken, eñ yahşı edebiyatlardan biri olğanını qayd etken edi. Ve Mına bu bilgili insan böyle acayip eserni yarattı, Közyaş divar eseri. Ve anda Aslıhan obrazında şair, yazıcı bizim milletimizni köstere ve bu qadınnıñ başına tüşken felâketler, halqımıznıñ başına kelgen felâketlerdir. Ve böyle bir bu qadın obrazında bütün milletni köstergen, onıñ merametligini, onıñ adaletseverligini köstergen ve bundan ğayrı şair kinlikni, yaramazlıqnı, hıyanetlikni ne qadar hucur bir, ne qadar yaramay bir çizgiler olğanını köstere ve bu eser em terbiyeley bir taraftan, başqa taraftan bugün mına yaşlar oqusa, folklorımıznı daa da çoqça bilip olurlar, em de tilni ögrenmek içün yardım etken eserdir, çünki halq tilinde yazılğan. Mına bir bir tanışım ayta, aytqan edi, Mına, men Közyaş divar eserini oqumadım, amma maña bir oca ayttı, eger şu eserniñ bütün, eserde rast kelgen bütün sözlerni, işte, ögrenseñiz, serbest qırımtatar tilinde laf ete, laf etip olursıñız. Men de bunen razım, çünki anda pek çoq böyle Em de qadimiy sözler bar, em de er kün bizim, işte, subetimizde qullanılğan sözler pek çoq rast kele. Onıñ içün pek meraqlı ve atta men öyle, işte, bu poema böyle dörtlüklerden ibaret ve bazı bir dörtlüklerni men öz özüme yazıp aldım, olarnı ezberlemege isteyim, çünki. Böyle bir teren manalı, er bir şey bu ayatta öz vaqıtında olmalı kerek olğanı aqqında böyle bir dörtlik bar. Aylar öte avuşıp, yıllar öte yılışıp, ana-mına degence, ömür kete savuşıp. Ömür savıp ketkeni tabiatnıñ qanunı. Tek er işke vaqtında ber küçüñni, canıñnı. At başına iş tüşse, ağızlıqnen suv içer, er başına iş tüşse, çarığınen suv keçer. Söz sırası, mektepke qırqta barsañ keç olur, qırqqace it suvarsañ, adam olmaq küç olur. Bundan da ğayrı, bizim kelecegimiz aqqında, bizim, işte, urf-adetlerimiz aqqında da, sen aytqanı kibi, bir canlı entsiklopediya. Ve daa men qoşmağa isteyim, Aslıhan obrazını aytqanda, bu em de ahlâq, em de bizim milletimizni köstergen bir obrazdır ve bundan da ğayrı köremiz ki, kelecegimiz içün özüni qurban etmege azır olğan bir insannı köremiz. Böyle şimdi spoyler oldı, amma biz yaşlarğa meraq doğurmağa isteymiz, bütünley böyle süjetini aytıp bermeycekmiz, amma bunı, evet, sırlı qalsın, mıtlaqa oquñız, mıtlaqa ögreniñiz. Şakir Selim bu eser aqqında yazğanında da bir şeyni yaza, yani olar Eşref Şemizadenen körüşkenlerinde Şakir Selim bir anda dörtlikni Eşref Şemizadege aytıp, yani o yazğan dörtlikni ayttı. Men bunı oquğanda tap ağlağan edim. Ve Eşref Şemizade o vaqıt men özüm, yani yazğanımda, bu dörtliklerni yazğanımda ağlağan edim. Yani bu, bu da bizge şairlerniñ halqı içün ne qadar qayğırğanlarını, ne qadar sevgenlerini bizge isbatlay. Bu zengin til, halqımıznıñ qalp sevinçi, fiğanı. Türkiy tiller gülzarınıñ eñ çeçekli fidanı. Mında bar küz güzelligi, dalğalarnıñ ökesi, saar vaqtın tazeligi, gecelerniñ busesi. Cayıq baştan esken yelniñ talğınlığı bu tilde, yaralanğan şain quşnıñ çılğınlığı bu tilde. Mına edebiyatımızda eñ güzel eserlerden biri olıp qalğan ve qalacaq bu destannıñ qıymeti onıñ til zenginliginde yalnız degildir, çünki şiiriy tesbihlerden ğayet ustalıqnen faydalanmağa bilgen Eşref Şemizade bu destannı Aslıhan obrazınen qaviyleştirdi. Aytqanımız kibi, facianıñ eñ ayatiy, eñ insaniy qaramanı Aslıhandır, bunı dep yaza Şakir Selim ve Özüniñ ana toprağı kibi saf, güzel, cümert milletniñ duşmanı da çoq ola. Ve saf, muabbetli güzel Aslıhannıñ başına kelgen facia, milletimizniñ başına kelgen faciadır. Ve Aslıhan kibi milletimizni de divar içine tıqıp üstünden qaladılar, dep yaza Şakir Selim. Qartlarımıznı alsaq, olar öz nutuqlarında pek çoq atalar sözlerini qullanalar. Afsus ki, kün-künden Qartlarımız azlaşa ve bu bağ üzüle ve yaşlar tarafından endi nutuqlarında bu atalar sözleri, neler, ibareler qullanılmay. Bir taraftan, aslında, qırımtatar tilinde laf etken yaşlar da az, amma kene de mına tilniñ zenginligi onıñ bu atalar sözleri, ibarelerindedir, frazeologizmlerinde ve mına bu eserde Olar o qadar çoq ki, yani yaşlar bunı oqusa, tek tilni degil de, yani endi folklorımıznı da, halq ağız yaratıcılığımıznı da ögrenecekler ve aytqanı kibi, anda neler de bar, yani ananelerimiz, urf-adetlerimiz, yani olarnı da bu kitap sayesinde, bu eser sayesinde ögrenmek mümkün. Kerçekten bir entsiklopediya. Atqa qabdal batqanıñ, eger bilmez, at bilir. Ata oğlu qılığıñ aldın alıp yat bilir. Dünya degen cefa eken, yahşılarğa cürüm yoq. Dünya degen sefa eken, yamanlarğa ölüm yoq. Terek sınsa tal qalır, cüyrük ölse nal qalır. Yigitlikten qaytmañız, yigit ölse nam qalır. El arzusı erkin olsa, el arzusın er aqlar. Şair közü mergin olsa, şair namın el saqlar. Dneprostal poeması ve böyle bir meraqlı fakt, yazalar ki, tamam bu eserden soñ Eşref Şemi Eşref Şemi-zade aqqında büyük sovet entsiklopediyasında bir maqale peyda oldı. Bazı müellifler Eşref Şemi-zadeniñ Dneprostal poemasını sovetler devriminde yaratılğan birinci poema dep yazalar. Amma bu poema 31, 32 senelerinde yaratılsa, bundan evel, yani 28 senesi, Onıñ Baar künleri poemasında tasavvur ve küneşniñ ögüti qısımları endi basılğan edi. Tek bu eseri degil de, Közyaş divar eseri de, bilgenimizge köre, bilgenimiz kibi, birden çıqmadı. Yani bölüklernen çıqarıla edi. Adı da başta Aslıhan edi, soñ endi Közyaş divar oldı. Bundan ğayrı, Eşref Şemizadeniñ 34 senesinden başlap milliy mekteplerniñ başlanğıç sınıfları içün bir sıra edebiyat hrestomatiyalarınıñ tertip eticisidir. Yani, neni qayd etmek kerek ki, tek edebiyatnen meşğul olmağan insan, o em mektepler içün, em edebiyatımız boyunca tedqiqatlarnen oğraşa edi. Yani, er şeynen meraqlanğan bir insan. Yani, kerçekten böyle halqınıñ kelecegini qayğırğan. Men şunı da qayd etmek isteyim, mına, şimdi baqam, bir yerde oquğan edim, onıñ babası, Eşref Şeminiñ babası Abduraman Şemi-zade Buharestte ve Stambulda oqudı ve Kezlevde kitaphane açacaq edi, amma razılıq bermediler ve o, böyle bir kitaphaneni şeerniñ bir qavehanesinde açqan edi. Mında biz ne köremiz, Eşref Şemi-zade o, böyle bir bilgili bir qorantada östi ve men bilesem, bu da onıñ em de yaratıcılığına, em de böyle işine bir isse qoştı, yani tesir etti. Çünki bazı, çoqusı bizim yazıcılarımız, olar fuqare bir qorantada, olarnıñ ana-babaları iç bir yerde oqumağan bir qorantalarda işte ösip, doğıp öseler ve buna baqmadan da böyle parlaq bir eserlerni yaratalar, amma Eşref Şemi-zade böyle bir oqumışlı bir qorantada peyda oldı ve onıñ qorantasında işte bilgi ve tasilniñ manasını, tasilniñ müimligini em de anası-babası añlay edi, em de Eşref Şemi-zade özü de. Ve onıñ içün böyle sen aytqanıñ kibi dersliklerni azırlay edi ve çeşit türlü eserlerni yaza edi. Men ilmiy işim menim zemaneviy edebiyatnen bağlı ve anda men insan ve tabiatnıñ alâqalarını ögrenem, yani insan ve tabiatnıñ bağı ve yazıcılar öz eserlerinde tabiat insanğa nasıl tesir etkenini, mına, onıñ içki duyğusını nasıl açıqlağanını, böyle peyzaj, manzara meselelerini toqunam. Ve bundan ğayrı, şairler ve yazıcılar özleri de eñ çoq neden ilhamlanalar? Mence, tabiattan. Ve Şamil Alâdin Eşref Şemi-zade aqqında yazğanında, mına onıñ çöllükte, deñiz sailinde doğıp öskenini, yani balalığından böyle aqşamları yalığa çıqıp, e, Küneş batmasını izlep, yani böyle ilhamlanğan. Yani kerçekten de mına onıñ ilk sevgi şiiri, onıñ böyle büyük ustalıqnen yazılğan şiirlerini alsaq, yani elbette buna ilham kerek böyle şeylerni yazmaq içün. Tek istidat degil, ilham da kerek ve mence mına Eşref Şemi-zade tabiattan ilhamlanğandır. Ve Kezlev şeeri kerçekten de yahşı bir güzel bir şeer, güzel bir yer ve mına Mence endi mına ya fikirlerim doğa, peyda ola, yani yazıcılarımız neden neden ilhamlanğan, neden ilham alğanlar? Elbette, mına Qırım tabiatı, Qırım tabiatıdır. Vesile, mına böyle endi ekinci bölügimizge keçmege isteyim. Sen endi aytqan ediñ, sen qırımtatar edebiyatını pek sevesiñ, ögrenesiñ ve bundan da ğayrı qırımtatar edebiyatına özüñ de isse qoşasıñ, çünki eserler, edebiy eserler yaratasıñ. Kel, şimdi biraz seniñ icadıñ aqqında söz yürseteyik. Ne yazasıñ ve qaç yaşından başlap yazmağa başladıñ? On üç yaşımdan başlap yazam. İlk şiirim Qırım menim Vatanım degen şiir edi. Onı hatırlayım. Yani şimdi oña başqa türlü baqam. Yani endi hatalarını körem. Amma bir taraftan men tarafımdan sevilgen bir şiirim, çünki ilk şiirim, hatalı neli olsa da. Yani bu ilk on üç yaşında er şey başlandı. Yavaş-yavaş şiirlerim peyda ola. Olar çoq degil. İkâyelerim şiirlerge baqqanda daa da az. Çünki. İkâye, mence, mına şiiriyet ve nesircilik bir taraftan icat, e, o da, bu da, amma yazılğan, yaz, olar yazılğanda bu eserler farqlı, özüni farqlı duyasıñ, farqlı duyğular, ilham da başqa türlü kele, yani farqlı şekilde, farqlı nelerden, yollardan böyle şiirler, ikâyeler yazam. Böyle. Mına, men bu sualni iç begenmeyim, ne vaqıt menden soraylar, ya sen qırımtatar tilinde, tilini ne yerden böyle yahşı bilesiñ? Çünki men mında böyle bir mücize yoq. E, tabiy bir al, amma köremiz ki, yaşlarımız pek zayıf qırımtatar tilini bileler ya da asıl da bilmeyler, onıñ içün böyle sualniñ peyda oluvına iç de şaşırmayım. Amma saña da böyle bir sual bermege isteyim, qırımtatar tilini böyle serbest ne yerden bilesiñ? Ne yerden ögrendiñ? Bugün bu sual böyle endi hucur de körünmey. Allağa şükür, bizim ailemizde men bitamnen yaşadım ve onen tek qırımtatar tilinde laf ete edim. Anam, babam da, olar da biznen balalıqtan tuvğan tilimizde laf ete ediler. Bundan ğayrı anam qırımtatar tili ve edebiyatı ocası. Yani balalıqtan bu til müitinde östim, bulundım ve Zenaatımnı seçkende de er vaqıt böyle til müitinde bulunmağa istey edim ve mına işimni de seçkenimde, oquşımnı da seçkenimde, yani er yerde men bu müitni qıdıram, bu müitte bulunmağa isteyim ve tilni ögrenmege istegenlerge, yani bu müitlerge qoşulmağa, yani bu müitlerde bulunmağa böyle tevsiye etem. Çünki böyle insanda da, nasıl aytam, tilni canlı, tilniñ canlı olması içün, e, böyle müitlerde bulunmaq kerek. Çünki böyle suniy bir til olmasın. Men, meselâ, men de böyle, işte, bitamnen östim, qırımtatar tilinde de evde laf ettik. Amma men böyle serbest laf etip olamay edim. Çünki, bilmeyim, evde adiy bir qırımtatar tilinde laf etesiñ, amma soñra Böyle bir cemiyetke kelseñ, serbest laf etip olamaysıñ, meselâ. Soñ sekizinci sınıftan başlap men milliy mektepte başladım oqumağa ve anda işte böyle qırımtatar tilini, tilinde çoq laf ete edik, endi edebiy tilinde. Soñra milliy kütleviy haber vastalarında çalışmağa başladım ve anda endi tek edebiy tilinde işte yaza edim, çıqara edim, laf ete edim. Ve ondan soñ, işte, böyle tilim zengin oldı, e, edebiy tilinde. Atta bitam ayta, Sen anı edebiy tilni ögrenip, endi o şiveni de unuttıñ, dey maña er vaqıt. Onıñ içün, mına böyle, sen aytqanıñ kibi, qırımtatar müitinde olmağa pek müimdir. Men özüm de er vaqıt Em milliy mektepte oqudım, em de böyle milliy yerlerde çalışqan edim. Er vaqıt qırımtatarlarnıñ etrafında edim. Ve atta bir vaqıt men bir yerge işke kirdim ve anda tek men qırımtatar edim. Ve kerçekten aytqanda, ve men birinci künleri ana şu insanlarnen ne aqqında laf etmege bilmedim, çünki böyle bir müitte iç bir vaqıt olmadım. Aydı, çoq men laf ettim, endi kel, kene de seniñ icadına keleyik. Seniñ eserleriñ ne yerde basıla, ne yerde oqumaq mümkün olarnı? Eserlerim Yañı dünya gazetasında, Qırım gazetasında, Yıldız mecmuasında basılğan edi. Anda mına basılğan edi em şiirlerim, em Yıldız mecmuasında menim ikâyelerim çıqqan edi, Qırımda da çıqqan edi. Yani olar çoq degil, şunıñ içün çoq basılmayım, yani siyrek basılam. Sağ olsunlar yazıcılar, bu gazeta ve mecmualarnıñ muarrirleri icadıma böyle qıymet kesip, olarnı öz mecmualarında, gazetalarda bastıralar. Saña biñ şiir ithaf etsem, anam, Vesile men Usman. Saña biñ şiir ithaf etsem, anam, Ayaqlarıñ tübüne güller eksem, Saña olğan sevgimni añlatamam, Sözlernen añlatılmaz, bilesiñ sen. Qarşılıqsız olamaz iç bu duyğu, Ana-evlât sevgisi qarşılıqlı. Meyva pişse, dalından ayırıla, Lâkin ana-bala qalbi ep bağlı. Bizni umman yollar ayırsa, anam, Bazıları bulunmasañ yanımda, İkmetli sözleriñni iç unutmam, Közleriñ, nazik sesiñ ep añımda. Dünya maña arqasını çevirse, Nazik, yımşaq elleriñ sarar meni. Muğaysam ve felâketlerden bezsem, aytırsıñ, Men yanıñda, sevem seni. Men mına Yıldız mecmuasında bir kere seniñ ikâyeñe rast keldim. Ğaliba, Daa bir fırsat adı bar. Bu aqta, bu eser aqqında kel biraz qonuşayıq. Menim, işte, diqqatımı ne celp etti? Bu eser bugünki künde yazılğan bir süjettir. Yani zemaneviy ayatta. Çoqusı allarda men rast kelem, işte, böyle sürgünlik hatıraları ya da başqa bir böyle kibi mevzularğa bağışlanğan, amma bu böyle bir adiy, bugünki künde rast kelgen bir süjettir. Kel, bu aqqında biraz tarif et, nasıl bu ikâye ve ne aqta anda yazasıñ? Aslında menim ilk ikâyem de sürgünlik mevzusına bağışlanğan edi. Ne de onıñ qabaatı ikâyem. Yani bu mevzu da böyle er birimiz içün böyle müim bir mevzudır, sürgünlik mevzusı, çünki er birimizniñ qartana, qartbabaları bunı başından keçirdi. Şunıñ içün bu endi, köresiñiz, endi yaşlarnıñ da icadında aks oluna. Mına nevbetteki ikâyem daa bir fırsat ikâyesi oldı. Yani bir insan hastalanıp, hastahanege bara ve ekim onıñ böyle ciddiy bir hastalığı olğanını bildire ve mına yol boyu ketip bu insan ayatı aqqında tüşüne, hataları aqqında, yapılacaq şeyleri aqqında, yapmamaq kerek, yapmamalı dep bazı şeyleri aqqında yañlış yaptım dep tüşüne ve Soñ, ikâyeniñ soñunda telefon açıp, oña böyle bir yañlışlıq, yani bir hata olğanını aytalar, e, ve bu insan, yani hasta olmağanını añlay. Bu mevzu, nu, men zemaneviy ayatnı alam, amma bu mevzu böyle, nasıl aytayım, anda ayatnıñ manası, e, böyle din meselesi, Vatanğa sevgi meselesi, yaşlar ve büyükler arasında olğan alâqalar, neler, bularnı episini men kirsetmege tırıştım. Bilmeyim, nasıl oldı. Yani bütün vaqıtlarda aktual olğan mevzular, yani anda kirsetilgen. Ayat, ebet, ayat. Ve böyle bir bunı soramağa isteyim, mına bu insan, baş qaraman, o bir yaramay hastalıqqa oğrağan, bunı tüşüne, işte, böyle hata olsa da, işte, böyle bir hastalıqqa oğray. Bu insannıñ obrazı ne yerden peyda oldı? Belkim, yaqınların, yaqınlarınen olğan bir şeydir ya da dostlarıñnen, qaydan peyda oldı bu obraz? Elbet, er şey ayattan ve bu eserimde bu bir büyük bir adam ğaliba Sabriye da adı, men uzun da endi unuttım adını, amma böyle yazılğanda bu mıtlaqa men böyle bir insannen belki de körüşmedim, yani bu belki de hızdır, bir yaş nedir, bir yaş insandır, yani elbette ayattan alam. Yani şimdi aytıp oturmam qaydan kim ne oldı böyle bir ikâyeni, amma elbet ayattan olğan, ayatta olğan bir şey ve bu maña böyle bir pek tesir etken bir şey. Ve soñ böyle bir ikâyege ne keçti. Yani bir şeyden pek tesirlensem, men soñ yazam. Ve böyle bir ne oldı, adise, vaqia desem, ve böyle bir ikâye doğdı. Asılında aytalar ki, insannıñ ayatında bir şey olsa, böyle ya da hastalıq, ya da, Alla köstermesin, bir yaqın insannı ğayıp etmesi, ya da, bilmeyim, insannıñ evi yandı, öyle kibi şeyler olsa ayatında, o soñ başlay, nasıl aytayım, öz ayatına başqaca baqmağa, yani dinge yaqınlaşa, ya da öz yaqınlarına çoqça diqqat ayıra. Yani insan endi er bir daqqanı, er bir daqqanıñ qıymetini bile, ayatnıñ er bir daqqanıñ qıymetini bile. Ve bu pek meraqlı. Asılında edebiyatımız böyle bir mevzularnı kötere. bile. Oqusañ, tüşünseñ, men bilesem, bundan da soñ öz ayatını da deñiştirmek mümkün. Şimdi ne, nasıl bir eserniñ üstünde çalışasıñ, ne yaqında oqumağa bizim fırsatımız olacaq? Daa paylaşacağımmı, yoqmı bilmeyim, daa tüşünip oturam. Bir ikâye yazam, bu da zemaneviy künümiznen bağlı. Biz senen laf etken edik, bu böyle bugünki künde bir mesele, mence, bir problem. Çünki çoqusı insanlar bugün içtimaiy ağlarda oturıp, nasıl aytayım, onda köster, anda kösterilgen bu böyle ideal ayatqa, nasıl aytayım, öz ayatlarını keliştirmege tırışalar ve yapıp olamasalar, depressiyağa oğraylar. Amma neni añlamaq kerek ki, içtimaiy ağlar, olar tek bir tarafnı köstere, güzellikni köstere. Elbette, birisi anda böyle, nasıl aytayım, Özüniñ saba turıp fotolarını çekip birden böyle Dülber ola, qoyğanlarını olmaz. Mına güzellik, estetika meselesi bir taraftan. Başqa taraftan, mına bu zemaneviy mesele. Başqa taraftan men anda stereotipler degen meseleni toqunam. Bu endi böyle daa da büyük mevzu desem nasıl olur bilmeyim. Bugünki mesele degil, yani endi asırlar devamında adamlarnı böyle raatsız etken belki de mevzudır. Yani bu mevzuğa da toqunam. Bir şeklini, bir şablonını köstereler. Bilhassa qızlar, qızlar arasında pek qızlarğa ne müim? Dülber olmaq müim. Ve çoqusı allarda bu dülber fotoresimlerni körgen çoqusı qızlar özlerini deñiştirmege istep, böyle bir çeşit ameliyatlar, nelernen yapılğan bir şey. Balaban kirpikler, balaban böyle dudaqlar, işte bilemiz ki, yaqında maña bir qızçıq ayttı, mülkün eken, işte betiniñ şekilini atta deñiştirmege. Bar, öyle şeyler bar. E, kak, biz bunı külüp aytmaq içün ya da utandırmaq içün öyle maqsat yoq, çünki bu şeyde de, nasıl aytayım, er bir insan farqlı ve er kes özü özü içün qarar ala, kerekmi, yoqmı. Amma men umumiy bir ne köstermege istedim, umumiy bir meseleni ve bu yerde stereotipler meselesine de toqundım. Ya mına sen eserlerni, mına bir eser yazdıñ. Bilem ki, bu o bir qaç ay yatapdır böyle sofra üstünde ya da bir qaç yıl. Amma nasıl sen bir kimsege onı kösteresiñ, kim qıymet kese ya da belkim kimdendir böyle bir tevsiyeler soraysıñ? Ocalarıñ bar, yardımcılarıñ? Gazetada çalışıp başlağanımda, Yañı dünya gazetasında Ervin ağa Bekirov, Seyran ağa Suleyman, olar maña çoq yardımcı oldılar. Olarğa kösterem şiirlerimni, ikâyelerimni. Olardan ğayrı, universitet ocalarıma da köstere edim. Yani menim içün olarnıñ fikirleri, olarnıñ aytqanları pek müim. Çünki olar endi bayağı tecribeli, edebiyatımıznı pek yahşı bilgen insanlar, tilimizni pek yahşı bilgen insanlar. Ve, elbette, yaşlar büyüklerge kösterip, Olardan böyle bir tevsiyeler almaq kerek. Amma bazı allarda köstermeyim, çünki aytam da, çünki bazıda bir şeylerni yazğanında sen daa özüñ şübelenesiñ. Bazı böyle sualler, felsefiy sualler deyimmi, yoqmı, nasıl aytayım, seniñ şahsiy fikirleriñ bir-birine zıt kele bile. Yani özüñ, insannıñ özü, özünde belli bir mesele böyle bir-birine zıt kele bile. Şunıñ içün böyle bir nege kelgeninde endi, soñ endi bir şeyler yazğanında, bitirgeninde endi köstermek mümkün. Amma ana bu insanlar nasıl bir qıymet keseler? Yani men şimdi aytmayım, olar aytalar, maşallah, Vesile, yahşı yazdıñ, ya da yoq, Vesile, sen yaramay yazasıñ. Bu aqta yazmayım. Olar mına bu yaş yazıcılarğa nasıl yardım eteler, quvanalar böyle insanlar peyda olğanında, ya da böyle nasıldır pek öyle quvanmaylar. Yoq, quvanalar. Tenqit menim içün böyle bir ince bir mesele, şübeli bir mesele. Men başta tüşüne edim, yani tenqit insannı böyle, nasıl aytayım. Eminsizlik doğura, dep tüşüne edim insanda. Amma, Allağa şükür, menim etrafımda tenqitni doğru yapmağa bilgen insanlar bar ve olar, elbette, quvanalar, böyle yañı, yañı yaş icatkârlar peyda olğanına quvanalar. Men bunı körem, duyam ve olar hatalar tapsalar da, olar, olarnıñ sözleri saña kene de bir eminlik bere. Sen, nasıl aytayım, Böyle degil, yani olardan bir, olar bir şey ayttı ve sen endi yazmağa istemeysiñ, ilham kelmey. Yoq, aksine, sen daa da çoq oqumağa, daa da çoq bilmege tırışmağa kerek olğanını añlaysıñ ve daa da meraqlı bir şeyler yazıp, olarğa kösterip, olarnı quvandırmağa tırışasıñ. Olar, çünki olar kerçekten quvanalar. Çünki tilimiznen, tilimiz oğrunda, edebiyatımız oğrunda çalışqan insanlar, olar onı kerçekten sevgen insanlardır ve Şunıñ içün olar edebiy edebiy bir eserler doğğanında, yaşlar, böyle bir yaşlar peyda olğanında quvanalar, çünki olar içün bu müimdir. Yani bu böyle bir tek para içün, nasıl aytayım, çalışqan insanlar degil, olar kerçekten tilini sevgen, milleti içün, kelecegi içün qayğırğan insanlar. Asılında böyle insanlar olğanına pek quvanam, çünki Men bilesem, yaşlarğa, men şimdi aytmayım tek şiir yazğan ya da ikâye yazğan, aslında bir de bir saada bir şey yapqan insanlarğa böyle bir ocalar kibi bir kimse qol tutsa, yol kösterse, yani biraz hatalarına hatalarını kösterse, bu pek müim, bu pek qıymetlidir men içün, çünki men de böyle çeşit türlü leyhalarnı yapmağa tırışam ve menim de ocalarım bar ve men olarğa pek minnetdarım, çünki olar köstereler, mına, mında böyle kerek yapmağa, mında böyle yapsañ yahşıca olur, a, mında maşallah böyle tüşündiñ ve sen aytqanıñ kibi, kerçekten de böyle bir eminlik doğa, sen tüşünesiñ, men de böyle bir müim bir şey yapam, mına oña qıymet keseler. Amma böyle bir tenqit tenqit etken insanlarnı öz içün seçmek kerek. Çünki er bir insannı şimdi sen internette qoydıñ öz eserini ve anda yaza nasıldır bilmeyim insan, o asılında edebiyatnen oğraşmay, bilmey, işte o yaza, yoq, sen yazma, sen yaramay yazasıñ. Bu kritika degil, yaramay yazasıñ. Bukhane. Ve böyle bir sualni da bermege isteyim, nasıl kitaplarnı bizim bizim diñleyicilerimizge tevsiye eter ediñ? Tek qırımtatar tilinden degil de, oqumağa. Belkim seniñ eñ sevimli eserleriñ bar ya da soñki vaqıtlarında oquğan eserleriñ bir qaç tane, üç ya da beş tane ola bile. Soñki vaqıtları, mına, aspiranturağa kirgenimde, anda esas böyle fenlerden ingliz tili ve felsefe. Ve mına bu felsefe fenine men, feni boyunca derslerni alğanımda, men bu ilimnen, felsefenen meraqlanıp başladım. Ve endi yavaş-yavaş felsefecilerniñ neleri, eserleri menim içün meraqlı olıp başladı. Ve elbette, sen oquğanda birden añlamay bilesiñ, birden sen mıtlaqa bu insanlarnen razı olmaq şart bile degil. Amma bu böyle kitaplar insanğa dünya, biraz dünyanı özü içün biraz kenişçe açmağa yardım ete. Böyle, o, men felsefiy kitaplarnı oquyım dep maqtanmaq içün degil, özüñ içün bir şey açmaq. Soñ bizim edebiyatımız, elbette, amma bediiy edebiyatnı alğanda, ne içün felsefeni aytam, bediiy edebiyat içinde bu felsefe de bar. Aytqanımız kibi, Eşref Şemizadeniñ bu Közyaş divar eserini de alayıq, başqa eserlerini alayıq, onda da o qadar felsefe bar ki, ve psihologiya boyunca kitaplar, bu soñki yılları yapılğan bu tedqiqatlar, bu emotsional intellekt meseleleri, bular episi müim, çünki böyle kitaplar insannıñ dünya baqışını deñiştirip, bu dünyağa başqa köznen baqmağa, daa da keniş belki de baqmağa, insanlarğa başqa türlü baqmağa, Çünki sen biraz bir şeyni çoqça ögrenseñ, bilseñ, soñ insanlarğa olğan neleriñ de deñişe, davranışlarıñ. Ve böyle bir kitapnı qayd etmek. Şimdi tüşünem, nasıl kitapnı qayd etmek mümkün. Çünki bediiy edebiyatnı alğanda, kene de men böyle başqa yaşlarnen muzakere etem, e, edebiyatnı, ve körem ki, er kesniñ nesi bar, şahsiy meraqları. Bir eserni aytsam, böyle, nasıl aytayım, umumiy ne aytacağım, felsefeni, bundan ğayrı, mıtlaqa bizim edebiyatımıznı ögrenmek kerek, çünki Özüni qırımtatar sayğan insan, belki de tekrarlanırım, amma tilini mıtlaqa bilmek kerek ve elbette edebiyatınen meraqlanmaq kerek. Biz sennen mına milliy mekteplerde oqudıq, e, bu insanlarnı bilemiz, biz bahtlımız. Başında, intervyunıñ başında aytqanım kibi, biz başqalarnı añlaması biz içün biraz zor, yani sen nasıl Eşref Şemizadeni bilmeysiñ, Noman Çelebicihannı bilmeysiñ. Olar, olarnı mektepte keçmese, evlerinde bu insanlar aqqında laf etmeseler, qaydan bilsinler? Ve mına bu podkastnıñ emiyeti bunda, şunda ki, yaşlarğa bu sımalarnı, bu insanlarnı bilmege yardım ete, bu edebiyat, bu edebiy eserlerimiznen tanış olmağa yardım ete. Ve bu böyle tek, nasıl aytam, oqudım dep aytmaq içün degil, olarnı oqup, olar kerçekten bir bilgi alacaqlar, medeniyetimiznen, mına bu Közyaş divarını alayıq, o qadar anda o qadar zengin bir bizim içün miras qaldırılğan ve bu podkastnıñ emiyetini yani qayd etmek isteyim. Pek emiyetli ve yaşlar, nasıl aytayım, mına men bugün Eşref Şemi-zade aqqında ayttım. Elbette, menim onıñ aqqında bilgilerim nege esaslanıp men onı ayttım? Şakir Selimniñ, Şamil Alâdinniñ hatırlavlarına köre, soñ İsmail ocanıñ, İsmail oca Kerimovnıñ yazğan bu ilmiy maqalelerine tayanaraq ayttım. Amma onı şahsen bilgen, onnen qonuşqan insanlarımız ayatta ve Belki de kelecekte, inşalla, olar da böyle içtimaiy ağlarda bu büyük insanlar aqqında tarif eterler. Çünki olar kerçekten, nu, bizge baqqanda daa da çoq bileler. Amma aytqanım kibi, yaşlar, yaşlar, yaşlarnıñ da fikirleri meraqlı. Men mına podkastlarını diñleyim ve olarnıñ bu keçmişke nazarları, baqışları, mına Üsein Şamil Toqtarğazı, soñ, ne, nasıl aytayım, Olarnıñ fikirlerini diñlemek meraqlı, çünki zemaneviy nesil başqa bir nesil endi. Doğru. Çoq sağ ol bu subetiñ içün. Eşref Şemi-zade aqqında meraqlı bir malümat bergeniñ içün çoq sağ ol. Saña muvafaqiyetler tileyim. Çoq yaz, bastır, biz de oquyıq. Bukhane, podkast o krımskotatarskoy literature.